relasiona ho deklarasaun husi eis-prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri, ne'ebé husu governu halo auditoria internasionál ba kazu ró Haksolok, mak bankada CNRT aseita, maibé kompeténsia tomak governu mak bele halo auditoria. Tanba sá mak la aseita? Sé mak bele halo auditoria, sé mak iha kompeténsia atu halo auditoria ne'e? Governu. Governu sei haree hela posibilidade karik iha atu halo. Ha'u hatene katak governu agora halo hela auditoria ba buat-buat. Ha'u mós la hatene, karik integra mós ida-ne'e karik, ha'u labele hatene, mas em princípio, buat ida be auditoria ne'e parte ida hosi governasaun di'ak nian. Auditoria ne'e buat ne'ebé importante, i fatin ne'ebé presiza, para atu bele asegura transparénsia no mós governasaun di'ak. Ne'e la'ós buat ida be hanesan tabu para ema dehan atu labele halo. Ne'e buat ne'ebé presiza, tenke halo duni iha Estadu Direitu Demokrátiku ne'e, iha Estadu sira ne'ebé tenke atua tuir lei ho buat sira-ne'e hotu. Parte ida maka auditoria. Tenke halo auditoria para depois tenke prosesu sira-ne'e to'o ne'e. Ya, labele husi de'it para polítiku sira instrumentaliza ida-ne'e hanesan espasu polítiku para polítiku.